ezelwe kunye noAziya ukumkani wakaJuda ngoba uYehoshafathi ngusister kaAziya ukumkani wakaJuda. Uyise uYoramu watshata intombi kaOmri unyana kaAhabi lo owabulala uNabhothi. uAthaliya intombi kaOmri so ungumzukulwana kaAhabi waSirayeli ngasentla kwezizizwe ezilishumi waze watshathwa nguYoramu kwaJuda kwezizizwe ezibini. Siyabasona ke lapha ndikakise nje loo waza uAthaliya kulonyana wakhe onguAziya. uAziya abulawa. Unina uAthaliya wanqwenela ukuyuzepha itrone kaDavide. Waqonda uba onyana bakaAziya apha kuye nakwamanye amakhosikazi ngoba ikumkani ingebila nkosikazi bazawuyivala indlela oba angakwazi ukuhlala etronini. Waodalisha imasaka yoba onyana bokumkani bonke mababulawe ukuze akwazi ukuhlala etronini uAthaliya umzukulwana kaAhabi. Kohlalo nje yehluleka elemasaka ayiodarishayo yeyoba kubulawa abazukulwana bakhe abangonyana abanepotential yoba babe zikumkani ukuze umnombo kaDavide ungapheli. Waqonda into yoba asoze ndilawula uba bayaphila babafana. Wakhupha amapolisa oba bonke onyana bakaAziya ukumkani kwilayini kaDavide bababulawe azophatha. Ithi ndawo kwathoba apha efemelini kukho udadobawo wabantwana onguYehoshafathi. Waqonda uba kukho ikwekwe enguYowashe enonyaka izele. Akha amapolisa xa ebulala onyaka bakaAziya bacinga uba le ntwana ifile. Wafika uYehoshafathi wayiba neneni yayo wayayifihla etempilini endibarhabele elungiselela oba imbewu kaDavide ingapheli. To show you the future. That show the truth. So you find prayer of Oscars. Oh, but you never go to Shabbat. You never go to the bar. Oh, I can't get suit. Ni kokele abankwa. Kulendo ekhoyo. Ni bafiki. Ukuze sipele ngoso. You know the doctor has to come. Advancing election. So can you not? The one of the yes, woman. The only power. Can we have who's about you? Educate people to you know, we are free.
preserve, advancing the best to shape the future. So look at Aruno. And the once in a while, in real terms, over Africa, over the local, over the war, it's not really responsible. Over no class, yeah. Esala yenye Oscar. Uye washapat. Esala yenye Oscar. Uye sewa do. Sia. Kalo na baba yenye washapat. Ukatwao. Omuni. Baba yenye Joseph ne. Baba yenye ajile. Exercise of assembly yo. Usanza again. Only power. Whatever watching now. I call. Inga mwenye kwa kafite. Inga watatu mbali. Nene ya. Neno kwa mwini wake. Kushekete mle. Not for 1 month. Not for 2 months. Not for 2 days. Mina keni tangaji. Usa kame reti. Oba pate lele munga. Jamani ni please. So, apa Simona uti engenelela kale nkosikazi ekuthiwa kuthethwa ngayo kuthiwe yayinkosikazi kayehoyada umbingelele le ntombi kaYoram uYehoshaphati yayitshathwa ngumbingelele uYehoyada. Yile nto yakwazi ukuba nomntwana iyomfihla kumagumbi etempile iminyaka emithandathu. Abantwana bakaThixo, amena ngokwethu. So ke cela ushiye nomntana samkele umthendeleko, amena ngokwethu. So asithi ke preserve the seed. Kunani mbewu ninganele kuyigcina, conceal it, niyifihle ukuze sifene kamva. Ndithetha loo inkosikazi lapha mayithi ndincede inkosi ndibe nguYehoshaphati emzini nam, efemelini, elalini, esitratweni ehlala kuso, ecaweni. Ndincede inkosi ndibe kudadewabo wabantwana bakabhuti endibaziyo nendingabaziyo, ukuze xa utshaba lufuna ukubehlutha kodwa ndibafihle. Itsho levesi bantwana bakaThixo, rhaminte ngokwethu ethandazayo. So nokuqalapha endicela uyithetha yethi evil will begin its work, but God will always raise a Yehoshaphat. Usathane uyawuqala umsebenzi wakhe, kodwa into ebalulekileyo uba xa usathana eqala umsebenzi wakhe, uThixo makasinyusele oYehoshaphati. Sibeke oba xa sishayipha ifuture sithi sincede inkosi usinyusele oYehoshaphati. Khamina ngokuba le nto elapha phandle isawuthi sikwazi ukulwa nayo sibe noYehoshaphati. Khamina ngokwethu ethandazayo zihlobo zam. So le nto yoba ni-advance in action in shaping the future, khamina ngokwethu ethandazayo yinto ethi abantwana bakaThixo wale nto bakuthiwe shaping the future. Funeka ukuthi ibhombu uthethe ngayo ubuzwa xa bekutheni kutheni sekuthiwa ngokushape i-future nje. And kungathiwa kushapwe i-future ikhona into yonakeleyo, ikhona into ebonakalayo uba sinokuthabatha amanyathelo okokuba senze izinto ngenye indlela ukuze
isizwe namakhaya sibeka kamva asibona future asibona lizwe esabashiyana labantwana bethu asibona nkonzo esawushiyanayo abantwana bethu ngoko ke lento kuthiwa mas-advance in action ithetha ukuthi konake xa ujonga le vesi kwakumnyama kwindlu yakwajuda isithembiso esenziwa nguThixo neplani kaThixo eyathi kuDavide unyana kaJese uMesiya wokusindisa ihlabathi uyawuphuma kuwe oba le nkohlakalo kaThaliya yayiphumelele engazange vele uMesiya. So icebo likaThixo lokusindisa ihlabathi bayijenga ngomsondo esandleni senkhohlakalo kaThaliya xa ethi mawabulawe onke amakhwenkwe ngizophatha kakuhle. Icebo likaThixo kanti uThixo ngoba usathana eplana njengapha uyaplana naye kwenkaba waveza ngokuthi kunecebo waveza le ntombazane yathatha umnyana ekuthiwa nguyowashe enonyaka eyamfihla khamina kokwethu. So letsim mampresident ithetha loo nto khamina kokwethu ithi myeke usathana aqala into zakhe kodwa into maniyenze salukhompyutha nosathana xa eqala into zakhe elenu vusano yehoshaphathi olonamakathixo babe abantwana esandleni sothaba bawafihle khamena kokwethu ethandazayo zihlobo zam ezikule ndawo into nje endiqala maniyenze makureyiswe phakathi kwenu oyehoshaphathi ukusiqabo losindiswa lingaphanza khamena kokwethu ethandazayo esisenzo sikayehoshaphathi sinqenelwa ngumdumisi xa esithi zinintsi ingcinga entliziyweni yomntu kodwa iqele liyakuma licebo likaThixo nayinkohlakalo isanda unecebo uThixo khamena kokwethu ukuze sibeke kamva njengesizwe. Yiloo nto ndiyithetha kule nkonzo lemi andigqibanga kabethu ukona nto ekuthiwa yi-providence kwitheology etestamenteni i-providence le nto kulona kwitestamenteni ndawo ekuthiwa yi-providence balona ngathixo ayichazeki. I-providence ayi-explaineki ngoba ayibona kayisisa balona ngathixo i-providence le nto ekuthethwa ngayo i-providence khamena kokwethu zihlobo zam ezikule ndawo zihlobo zam i-providence yoba kuthi kukhe kumkanikazi enomkhosi balona bakathixo itshabalalisa imbewu ekumele uphuma kuyo uMesiya khamena kokwethu ozawusindisa nayo le ezoninisayo asithi uThixo aveze intombazana enguyehoshaphathi e-insignificant engabalulekanga nganto kuthethwa ngaye apha qha kugqithela ukuphinda kuthethwa ngaye kule ndawo and into ebangela intoba kuthethwe ngoyehoshaphathi yinyaniso necebo walenzayo ngoba icebo likaThixo laphumelela ngaye. Icebo likaThixo lilale nkathazo yokuphumelela ngezinto zingaqondakaliyo ngezinto ezidelekileyo ngezinto ezingaziwayo ngezinto ezingenamagama bathi abantu bejonga into eziphezulu asikotheko athathe ihlakahlakana aphumelelisa icebo lakhe funeka uthi kulo nyaka
Amina what? I can't say. You don't come back. Oh, we changed. We're losing nothing. Nothing was. You know, we are set. We go sit there all out. Hey, this is a cheap. Amen. This is a cheap. We are only doing Sima and Costacanui. In Costacani, in an Encatas Yuba, Umbasa and the Judis of Meta. Obama Fracatu Gapa Pamwak. What honey? Take a minute to heaven. Cabustin to Shabat. I shall see him. What do they do? You know, what I'll say. Now, Sabi, come on. I never wait. One can quit time. No, Shamana is in me. That's a little son. That's a little son. Son! Fellow Chocolate Convention. A fourth one. A command. What Kaleka? What was I say? Oh, yeah, apart. Did it drive laws? That's full of a what come on from Holy? Come on, boy, come on, jump on fire. The television. Come on, Jumba. We are a party. I call him on drive. I'm a freak. Also, a Talia. I am in front of you. I'm going to cheat. I'm going to wait. It's on the side. I'm going to put it in the side. So. Tell the Lord. Tell the Lord. Who's welcome? All the window you pick up my leg. Who's welcome? All this is cool. Don't go to the foodies. Well, I tell you, it is nightingales. You know, we have Shabbat. Who's a spending camp? I don't know about I don't know about temperance, units. No, John, I'm not posting time out. I can't please. I can't please. So, when you advance, what's wrong with us? If you seek to advance in action, to manage what I need, no more you're going to support. You know, the language. Faz o salão. Now you speak. Speak. May I shoot you? If I get this, if you want to shoot, say what I'm doing. I am sick. In the time. And that is from mere work. We are I am fixated. I am fixed. I'm tired. When else would tell, I'm tired. I'm fixated. I am fixed. I tell you, every partnership. Every partnership, my costas on tanders. Every partnership. Amen. Every partnership, boy. What happened on Yama? They come on, I am fish. I'm fish. Investing in a friend. I'm a last fight. You know it's Africa. You're the two people who go down the street kids. Street kids. Street kids. In Africa. You know America. And mass boys. And mass boys. And mass the kind guys. That's the who is the head salad. Never pull up on 1 9. They will talk Eric. What
udadewethu uyiseve ulahlelwa ngayo enenyanga ezintathu. Wafika ekhaya wathi daba ndibona usisi lo mntana oneminyaka esixhenxe womfana ohlala nobhuti yakhe ekhwaza u-409 esteksini. Ngicela ukuvule ndlalisa azokhulela apha ekhaya. Unyama uyamazi unkosikazi apha ekhaya ukuzwa uphinde u-Eric akamazi nonini akho nto isidibanisa naye. Wayekhwaza u-409 at the age of 7. Makachika ngokwethu ethandasayo wathi ubusi hayi imbila nto ndiyibonayo uyawuthi into esiyityala anqeni into esiyinxibayo ngathi nam njengendoda ekhaya izandla so ndicela nje loo nto oba nibathathe nizobafihla Nithi makhosikazi jikani olumanyana lube yingcule yokufihla inketha nezinto ezingabala. Athi umntana bethola ilizwe, athi umntana betho kugawulayo wemntana abazali bakhe, athi umntana betho ezi-drugs awufika apha ningabuza uba uphi unina nimfake engcweleni. Bantwana bakaThixo mina ngokwethu ethandazayo yabuza oba yintoni nawe ebangela intoba uYehoshaphati enze le nto yakhonjiswa kwinduriso yonyaka bakaKora, induriso 21, induriso ethi wathatha waqula le nduriso ethi ohleliyo ethunzini lolamandla wonke asikezweyo esithe likaThixo phezu konke uyakhuseleka egqithithi kungawiwaka eqaleni kwakho kodwa uyakwenzeka nto engqinelwa nguDavide xa esithi ndicela ntoni kuThixo ndifuna yona oba ndihlale endlwini kaYehova yonke imihla nakuhlala kubo. Kodwa ngaloo mhla uYehoyada noYehoshaphati babekula le nduriso wathi umntu xa ebuza umfihlela ntoni endlweleni azikhona iindawo zokufihla. Wakouthi ivesini esezantsi kwinduriso 27 wathi ngoba uYehova uyandigusha emntuleni wakhe ngomhla welishwa athi ngoba imfazwe ingandivukeli ngesukathi ithembe noko lobo bukhosi ungandiphakamela ngoba uyayazoba endlweleni uyasinyezwa umntu ngoThixo yile phathi ngomnuhla ndisinela esithunzeni sanophi kwakho ndithi sidlulile kwakho afihlane endleleni. Mama, take action. Take action. Take action. Nifika abantwana besizwe engcweleni ongena mfundo unikele mfundo ongena khaya unikele khaya ongena identity unikele identity. Uyangithanda ngabantwana akona mntu onoyichukumisa apha ekhaya ngoba xa sigoduka abantwana bethu besithi siyagoduka siyekhaya naye iphume emdantsane uthi ndiyagoduka.
binaka akukonde sobo lufunda chonga binaka njoba ngibasipena abantu abanye abafunda ngamantombi fana bengamantombi abanye abafunda ngamantombi bengamantombi fana enye crisis ye-identity kunona bakachika kungenasibonelo amen ngokwethu fihleni ngule it's a prayer. But why specifically? Uyehoshapati wayenza itempile i-hiding place. Kanona bakachika kusetyenziswa igama lesebhere ekwabheka kudeshaya i-Holy of Holies wayenza itempile i-hiding place yembewu yendlu kaDavid. Kanona bakachika wayifihla le ntwana inonyaka kanona bakachika ethunzini lonamandla onke wa-acta against the evil kanona bakachika yestepmother efamily kanona bakachika ukuze asindise imbewu kaDavide athi ekugqibeleni asindise nembewu yehlabathi. Ndibuza umbuzo ngoba ndafundiswa iprofesa yam kwibhayibhile. Ndibuza kanona bakachika ingabuwathalilo akazumfumana engcweleni zithi rabhayisi zabasebalini kanona bakachika usathana unamaxesha oba atlaye inside job usathana zithi rabhayisi amajuda usathana icebo lakhe uyalihla inside job kanona bakachika angene umntu nisithi uyaguquka kanti oobili bakhe akabashiyanga enoswe abayilungu enoswe ancetyiswe enoswe ababuhlalo enoswe abaligosa kanti into ayizeleyo engcweleni inside job uzobulala onyana nentombi zabantu zithulabhayisi zamajuda zithulabhayisi zamajuda kodwa zithi you must know this noba ingenzeka inside job kodwa uwathalila akanayo i-access code yengcwele oyengena khona aphola zigazi kubekanye nonyaka utshaba lwevangeli alunayo i-access lungaguquka lunganqitshwa lungaba sesihlalweni lube zinto zonke kodwa lunayo i-access engcweleni kaDavide. Yena kuthiwa wayamfihla umfihle ngale funa ukuthi bengangani mhlawumbe wabanye bawufuna ukubona izimanga zecala kanti umuntu osenyulwa nje wenyulwa ngamaqhinga mission yakhe kwamuntu onakhe ayile mission that women advancing in action to shape the future. Ella chimisha ile. Ella chimisha ya falsito. Kabali sio msaki. Kijino sakiwa. Mfesisi wabanye pa. Hayo kanini ya ninaponya. Ninaponya. Kazi ndio kwa.
Conceive and still deceive. Abantu balapha futhi mama. Banoyazi le. Ngikhule ekhaya kuphindela. Babuye. Yekho uthatha umkhulu. Bese umakhulu bamfana. Kabuhluthu umbono. Athi mntana unceda nisukulwa. Isikhwele esine-real estate tree. Once usithile ungasihlukuni agoba amakhasi makhulu esi sikhwele awadibanisele lesi sikhwele phaya kitchen ulanda ekubasa kuyo umacingo olusuka kwekala phansi kwefesini lubheke kwecala asiqokele lesikhwele asezubhulwa ndinceda abantu abangayiyo into bethu komfuthi umthothazi utamfela kabubhulwa asezubhulwa kabufaka umbona esisaleni nasetankini aziye etankini zijinge kitchen zibetha ngumsi yakhunyisalwa kanti umakhulu ugcina imbewu March, April, May, June, July, kwale ngo-August kakuphela inyanga esithandathu ubona umakhulu esithi thatha idramu mntana wothule sasiswele bonona bakethiko asikhuphe wasibakune imvula yokuqala kungekho yeza lambewu yomelezwa ngumsi asikhuphe kanti lonke ixesha umakhulu ndifundisa into yoba into ayiphiweyo nguThixo awuyityi yonke yagcina imbewu uyigilela uba usathana imikhuba yakhe isawudlula wayingadluli ungenambewu izawuthi yawudlula kufuneka imbewu yokwakha isizwe yisihleni engcweleni. Why? Because God wins. God wins. Mom said, God wins. Now we win. And God will always win. Ngoba ngibake uye ngoyathi ngingele ngikosikazi yakhe uye ushaphethe. Abona bakathika benze lento. Babesazi uba God is not finished yet. uThixo uzawuwina. Abona bakathika. Uyazi baphe bomini abapha amaxesha kwimbali yethu yokuba bonakale ngathi uSathane is most powerful. Khona amaxesha njalo. Akhona amaxesha njalo. Akhala abantu bathukise abanye baphikisane ezinkundleni ngemicimbi yenkonzo. Uthuku ungenzanga nto utshole ubekwa amabala ungenzanga nto abe ngathi uSathana uyawina. uDavide bethi ngemini ezinjalo athi yathi ngiyakuzilumkela ngiboni uniwa athi uDavide ka uthukwa wakuthukwa Facebook athi ngiyawugcina umlomo womkhala kawuthohlakeleyo basebusweni babo bathi abantu basithi uthuleleni abona bakathixo bayoDavide khalela ngokwethu bathandasayo xa egqibothi bathi ndasisithenge ndathi xwaka nakoko kulungileyo intliziyo yam ebashushu ngaphakathi kwam ndisacinga watsho umlilo waba usawuthe xwaka ubona le nto
Don't pass on the side. Don't pass on the side. You know, usacha we are willing to die. What you pass on your dad? To such a long way down. Who think about it? Who wins? He wins battles. Mama Kunsha. But the war is not his. So, when he passes on the side, like I take two what? So Jonah. This is only battle. But he passes on the got cheap. And then we got chicken. Who laughing of that so? Then I want that. I tell you, was a son. When you leave one saying, God always wins. Amen. What will a pastor? Ubama Kasha Apple. I entrench great strength. Utamba like a body in million down. And I'll see you far. Ubama Kasha. Oh, what Kaiser job? There's no clearly. Oh, no, no, Ubama Kasha. Usatana. No party policies. So we come out here. Kasam far. Magapam. Coming to go west. You come out. What have you done in that? Who come to market? I'm not going to get this. What you done? What did that say? What of me? Who come to market? Who's sincere? But you are not going to get the silver. The need. What's the best to give? Now, plus one. Don't find it so. Now, corner. Not a blue corner. La Coolidge. La Coolidge. La Coolidge. Unhappily, honor. What a time I have to pay. Who can look at some manner? I'm not going to get this. Not to know. But I need a pillar. A single son. Why you now? It's time. Oh, yes, sir. And that's why we can make person. What thing of Satana? Winning. What thing of we are winning, Tabby. Oh, yes. A canela. Who plays us? A mantra. Come on, to let them be. What thing is over? Oh, winning. Can't touch a numbness. A better comfort. What thing is over? Oh, winning. Can't come. Let's talk to me. Got to her. Let's send it. Give me the car. What about the people? It's a bike here. Yes, think you're not sick. And it's quite good each other. It's not a pistol. I don't want to stop. I don't want to. But God wins. Yamin Kizoya. Ngaphume zumi. Wangumphefumulo wami. Ungangeni ubungcwele. 214 yiva. Yiva Nkosi yami. Yiva ukukhonga kwami. Uthola uminwe ngamadaba. Uthi ngincede nje Nkosi. Ngenzuye uShabbat. Nginike nje ithemba. Ngoba noma izinto ekudala ngisilwa nazo. Ingakazi zidlula. Kodwa wena njengoba wawinayo nami ngizawuwina. Ilethu usive. Sithi ngiyaqhawa. Uvukile. Wena nkoko yabakhomayo. Sakuvuka nathi ngoko. Thina sikholwayo. Ngokugqibela utshaba olwabhangiswa kukufa.